Yo maté a mi amante con un beso en la boca de una ambulancia. Mientras el paramédico gritaba que mantuviéramos la calma. En ese instante, su sangre se mezcló con la mía sobre el asfalto de Sevilla. Y juro que el Guadalquivir se detuvo para vernos morir. Pero lo peor no fue la culpa, fue darme cuenta de que, en esta ciudad de cruces y catedrales, amar a un hombre siempre ha sido un pecado que se paga con la vida. Me llamo Álvaro. Y hasta esa noche de tormenta en el barrio de Triana, creía que el amor era un puente que uno cruza con los ojos vendados, confiando en que el otro lado no se derrumbará. Tenía 32 años. Un trabajo anodino como profesor de historia en un instituto del centro, donde los chavales me miraban con esa mezcla de curiosidad y desprecio que reserva la juventud para lo que no entiende. Vivía en un piso viejo en la calle Betis, con vistas al río que serpentea como una herida abierta bajo los faroles. Sevilla es así, hermosa y traicionera, con sus patios llenos de jazmines que perfuman el aire de promesas falsas, y sus callejones donde los secretos se pudren como fruta madura. Santiago entró en mi vida como un vendaval de flamenco en la Feria de Abril. 2 años antes. Lo conocí en un bar de la Alameda de Hércules. Ese rincón bohemio donde los artistas se emborrachan con tinto de verano y los marginados buscan un poco de calor humano. Él era alto, con el pelo negro revuelto como las olas del Atlántico en invierno, y unos ojos verdes que parecían haber visto demasiadas tormentas. Tenía 28. Era camarero en un restaurante de tapas cerca de la Maestranza, y cargaba con el peso de una familia que lo había parido en un pueblo de Huelva, donde el machismo se bebe con el gazpacho. Soy lo que soy, me dijo esa noche, mientras sus dedos rozaban los míos al pasarme un cigarro. No era una declaración, era una rendición. Nuestra relación creció en las sombras, como las licinias que trepan por las rejas de los conventos. Nos veíamos a escondidas, un café rápido en la Plaza de España, un polvo urgente en mi piso cuando el río rugía con la lluvia, o caminatas nocturnas por el Alcázar, donde los jardines moriscos nos daban la ilusión de un paraíso prohibido. Santiago era fuego, apasionado, impredecible, con una risa que retumbaba como el eco de una saeta en Semana Santa. Pero yo era arcilla, moldeable, silenciosa, siempre cediendo para no romperme. Mi familia, un clan de funcionarios conservadores en el Nervión, nunca sospechó nada. Mi madre, con su rosario eterno y sus guisos de domingo, me veía como el hijo perfecto, el que no daba problemas. Mi padre, un exmilitar con bigote de franquista tardío, me repetía que los hombres de verdad no se andan con mariconadas. Y yo asentía, tragándome las palabras como espinas. Lo que no conté al principio fue el vacío que me carcomía. Desde niño, en las procesiones de la Macarena, sentía que algo en mí no encajaba. Los tambores retumbaban en mi pecho. Pero no era devoción lo que me aceleraba el pulso, era el roce accidental de un costalero sudoroso. El calor de cuerpos apiñados en la madrugada. Me casé joven con una compañera de universidad, Laura, para acallar las voces. Duró 3 años de mentiras piadosas y noches en vela. Cuando se fue, me dejó un divorcio limpio y una cuenta bancaria para terapia que nunca usé. Encuentra tu verdad, Álvaro, me dijo en la última cena. Pero la verdad duele como un latigazo. Y yo prefería las medias tintas. Con Santiago, por primera vez, me sentí vivo. Sus besos eran mapas de un territorio desconocido, la curva de su cuello salado por el sudor del turno doble,
El vello de su pecho que raspaba como arena de playa al amanecer. Me contaba sus miedos en susurros. Acurrucados en mi cama con sábanas revueltas. Mi padre me desheredaría si supiera. Decía. Y yo lo abrazaba más fuerte. Como si mi cuerpo pudiera blindarlo del mundo. Pero el mundo de Sevilla no perdona, es una ciudad de miradas torcidas. De chismes que corren más rápido que el metro. En el barrio. Las vecinas olfateaban como perros de presa. ¿Y en el trabajo? Mis colegas bromeaban con maricón como si fuera un piropo. Yo reía. Desviaba. Construía muros invisibles. Por él. Siempre por él. La densa niebla del Guadalquivir empezó a asfixiarnos poco a poco. Santiago quería más, una vida juntos. Un piso en el Arenal. Cenas públicas sin mirar por encima del hombro. Somos hombres. Joder. No ladrones. Me espetaba en las discusiones que terminaban en sexo reconciliador. Yo cedía en la cama. Pero no en la calle. Mi miedo era un animal domesticado, lo alimentaba con excusas. Es por tu familia. Le decía. Por la mía. Él. Con su orgullo andaluz. Se tragaba las lágrimas y volvía al trabajo. Sirviendo copas a heteros que lo miraban como a un trofeo exótico. Una noche. Después de una pelea en la que le grité que no era el momento. Lo vi salir tambaleante de mi portal. Con los ojos rojos y un cigarro tembloroso entre los labios. No lo seguí. Me quedé en la ventana. Viendo cómo la lluvia lavaba su silueta en el empedrado. Los días se volvieron un ritual de erosión. En el instituto. Corregía exámenes con la mente en otro lado. Imaginando su risa en lugar de las fechas de la Reconquista. Mis alumnos notaban mi distracción. Un chaval flaco con acné. Me preguntó si estaba enfermo de amor. Reí. Pero por dentro sangraba. Santiago empezó a llegar tarde a nuestras citas. Oliendo a humo de bar y a perfume barato de clientes anónimos. ¿Estás con otro? Le pregunté una vez. En un tono que pretendía ser broma. Él me miró fijo. Con esos ojos que cortaban como navajas, tú me obligas a buscar afuera lo que no me das dentro. No respondí. Me tragué el veneno. Como siempre. La presión familiar era un yugo invisible. Mi hermana Carmen. Casada con un torero de pacotilla. Me pinchaba en las comidas dominicales, cuando vas a sentar cabeza. ¿Álvaro? No querrás acabar solo como un cura. Mi madre asentía. Santiguándose. Y mi padre gruñía algo sobre la decadencia de la juventud. Yo sonreía. Servía más vino. Y por las noches. Soñaba con Santiago gritando mi nombre en la plaza de toros. Desafiando al sol. Pero la realidad era más cruel, un amigo común. Paco. Nos vio besándonos en un callejón detrás de la catedral. No dijo nada. Pero su mirada cambió. Empezaron los comentarios velados en el grupo de WhatsApp. Álvaro parece. ¿Distraído? Santiago lo supo por mí. Y explotó, joder. Álvaro. ¿Cuánto más vamos a escondernos? Sevilla no es el franquismo. Le pedí tiempo. Siempre tiempo. Él se fue esa noche. Y no volvió en una semana. En esa semana. El silencio fue mi cárcel. Paseaba por las orillas del río. Donde los remeros surcaban el agua como almas en pena.
Y me preguntaba si el amor valía el precio de la vergüenza. Llamé a Santiago 1000 veces, sus mensajes eran fríos. Como el mármol de las tumbas en el cementerio de San Fernando. Necesito espacio. Escribió. Yo lo interpreté como castigo. Y me hundí en el whisky barato de los supermercados de la Macarena. Una noche. Borracho. Le mandé un audio, vuelve. Por favor. Eres mi Sevilla. Mi todo. No respondió. Al día siguiente. En el espejo. Vi un hombre roto, ojeras como surcos de labranza. Labios agrietados por besos no dados. La grieta se ensanchó cuando su hermano mayor. Un camionero de Triana con tatuajes de la Virgen del Rocío. Lo encontró con un moratón en la mejilla después de una bronca con su padre. El viejo lo había pillado con un libro de poesía queer en la mesita de noche. «Eres una vergüenza para la familia», le gritó. Y le arreó un bofetón que resonó como un trueno. Santiago no me lo contó, lo supe por un mensaje a medianoche, no puedo más. Álvaro. Esto me está matando. Quise ir a por él. Pero el miedo me clavó al suelo. En cambio, le envié dinero para un billete a Madrid, donde un primo gay le ofrecía un sofá y un trabajo. Vete unos días. Le dije. ¿Yo arreglo esto? Mentira. Solo posponía el abismo. El dique se rompió en una noche de Corpus Christi, cuando las calles se llenaban de alfombras de sal e incienso. Santiago había vuelto. Frágil como un cristal agrietado. Y nos encontramos en mi piso. Hicimos el amor con urgencia. Como si el mundo acabara al alba. Pero al amanecer. Mientras él dormía. Recibí una llamada de mi madre, ven a casa. Hijo. Hay algo que debes saber. Mi estómago se revolvió. Fui. Con el sabor de su piel aún en la lengua. ¿En la sala? Con el crucifijo de madera presidiendo la mesa. Mi padre me miró con ojos de acero, hemos oído rumores. Álvaro. Sobre ti y ese. Camarero. El aire se espesó. Mi hermana lloraba en silencio. Mi madre rezaba. Negué todo. Con la voz quebrada como un puente colgante. Es mi amigo. Balbuceé. Mi padre se levantó. Lento como un toro en la plaza, si es verdad. No entras más por esta puerta. ¿Eres un hombre o una aberración? Elige. Salí de allí con el alma en jirones. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Corrí hacia Triana. Bajo un cielo que amenazaba tormenta. Y encontré a Santiago en el bar. Sirviendo copas con una sonrisa falsa que no engañaba a nadie. Lo arrastré al callejón. Le conté todo en susurros ahogados. Él me abrazó. Fuerte. Y por un segundo. El mundo fue nuestro. Huyamos. Murmuró. A Lisboa. A donde sea. Asentí. Ebrio de posibilidad. Pero el destino de Sevilla es caprichoso, al salir del bar. Un coche perdido en la niebla nos arrolló en la curva del puente de Isabel II. El impacto fue un estallido de metal y carne, rodamos por el asfalto. Entrelazados como amantes en un lienzo de Velázquez roto. El paramédico pidió calma en la ambulancia y ese momento inesperado marcó mi memoria. Santiago yacía a mi lado. Con la cabeza en mi regazo.
su sangre tiñendo el uniforme blanco del hombre que nos inyectaba morfina. Mantengan la calma. Por favor. Repetía el paramédico. Pero sus ojos decían lo contrario, vio el beso que le di a Santiago en los labios. Un adiós desesperado. Mientras las sirenas aullaban como almas en pena. «Te quiero», le susurré. Y él sonrió débilmente. Con los ojos vidriosos. Siempre fuiste mi puente. Álvaro. Luego. Nada. El pitido del monitor se volvió plano. Y el mundo se tiñó de negro. Desperté en el Hospital de la Caridad. Con el olor a desinfectante clavado en las fosas nasales. Fracturas. Contusiones. Pero vivo. Santiago no. El médico. Un sevillano de barba cana. Me lo dijo con esa frialdad andaluza que disfraza el dolor, lo sentimos. Señor. El trauma fue demasiado. Me quedé mirando la pared. Donde un calendario marcaba las fiestas de la vela de Santiago. Ironía cruel, su nombre en rojo sangre. Los días siguientes fueron un borrón de trámites y miradas compasivas. La policía interrogó al conductor. Un turista borracho de cerveza en la feria, lo detuvieron. Pero eso no trajo de vuelta a Santiago. Su familia vino al tanatorio, el padre. Con la cara de piedra. Me miró como si yo fuera el culpable. Tú lo arrastraste a esto. Murmuró la madre. Entre sollozos. No negué. En el fondo, sabía que era verdad, mi cobardía nos había condenado a esa curva fatal. Mi propia familia se presentó en el hospital al tercer día. Mi madre entró primero. Con un ramo de claveles rojos que olían a culpa. Me abrazó. Temblando, hijo. Dios nos pone pruebas. Mi padre se quedó en la puerta. Rígido como una estatua de la Plaza de España. Hablaremos de esto en casa. Dijo. Y en su voz había un filo nuevo. No de ira. Sino de duda. Por primera vez. Vi grietas en su armadura. Carmen. Mi hermana. Se sentó a mi lado y me tomó la mano, era. Él. Tu amor. Asentí. Mudo. Ella no se apartó, en cambio. Lloró conmigo. Un llanto silencioso que lavaba años de silencio familiar. Salí del hospital una semana después. Con muletas y un alma coja. Sevilla me recibió con su calor pegajoso de julio. Las calles bullendo de vida que yo ya no sentía. Volví a mi piso en Betis. Donde las sábanas aún guardaban su olor a sal y tabaco. Abrí las ventanas. Y el río me devolvió el eco de su risa. Pero el vacío era un pozo, comía solo. Corregía exámenes con mano temblorosa. Y por las noches. Caminaba por Triana. Buscando su sombra en las tabernas. La verdad salió a borbotones en el entierro. Bajo un sol que quemaba como arrepentimiento. En el cementerio de San Fernando. Entre cipreses centenarios. El padre de Santiago me confrontó. Sabíamos lo vuestro. Escupió. Con la voz ronca de tanto whisky. Pensamos que era una fase. Pero él te amaba de verdad. Me tendió una carta. Arrugada como su frente, palabras de Santiago. Escritas días antes del accidente. Si me muero sin ti a mi lado. Álvaro. Prométeme que vivirás libre. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas.
mezclándose con el polvo del camino. El padre no me abrazó. Pero tampoco me golpeó. Se limitó a sentir. Y en ese gesto vi su propio abismo, el de un hombre que había perdido a su hijo por orgullo mal entendido. Regresé al instituto en septiembre. Con el curso nuevo oliendo a libros frescos y promesas rotas. Mis colegas me trataron con guantes, palmadas en la espalda. Cafés ofrecidos. Pero sus ojos decían pobre viudo. Di clases sobre la Inquisición con una pasión nueva. Amarga, la historia no perdona a los que se esconden. Les dije a los chavales. Y uno de ellos. El flaco del acné. Levantó la mano, ¿y si el precio es demasiado alto? ¿Profe? Lo miré fijo, siempre lo es. Pero no pagarlo es morir en vida. Poco a poco. El duelo se transformó en rabia. Y la rabia en acción. Un mes después. En una asamblea vecinal en Triana. Levanté la voz por primera vez. Hablé de Santiago. De su risa robada. De cómo Sevilla devora a sus hijos queer como un toro enfurecido. La sala enmudeció, luego. Aplausos dispersos. Miradas de solidaridad. Un chico joven. Con piercing en la ceja. Me dio su número, hay un grupo en la Alameda. Ven. Fue. Y allí. Entre cervezas y charlas crudas. Encontré ecos de mí, hombres que amaban en secreto. Que habían perdido. Que renacían. Mi familia se resquebrajó y recompuso. Mi padre vino un domingo. Solo. Con una botella de manzanilla. Se sentó en mi sofá. Incómodo como un torero en la enfermería. Me equivoqué. Hijo. Murmuró. Mirando el río. Tu madre y yo. Hablamos. Queremos conocerte de verdad. No fue un perdón grandioso, fue un paso torpe. Sevillano. Lleno de silencios elocuentes. Mi madre empezó a llamarme más. Preguntando por ese chico tan guapo de las fotos. Carmen me presentó a su terapeuta. Una mujer de Cádiz con acento cantarín que me ayudó a desenterrar los huesos. Pero el clímax no fue en palabras, fue en el puente de Triana. Un año exacto después del accidente. La lluvia caía como lágrimas pendientes. Y yo estaba allí. Con una vela en la mano. Rodeado de una docena de almas afines del grupo queer. Gritamos su nombre al Guadalquivir, Santiago. El río lo llevó río abajo. Hacia el mar. Libre al fin. En ese grito. Rompí mis cadenas, no más escondites. No más mitades. Besé a un desconocido esa noche. No por lujuria. Sino por afirmación. Sus labios sabían a rebeldía. Hoy. 2 años después. Enseño en el instituto con la puerta abierta, hablo de Lorca. De Federica Montseny. De amores que la historia censuró. Tengo un novio nuevo. Pablo. Un pintor de la Cartuja que me dibuja desnudo bajo la luz del mediodía. No es perfecto, discute por tonterías. Ronca como un tractor. Pero caminamos de la mano por la Alameda. Y Sevilla nos mira sin pestañear. Mi padre viene a cenar los domingos. Y a veces. En silencio. Levanta su copa por los ausentes. A veces. ¿En las madrugadas? Oigo el eco del paramédico, mantengan la calma. Y sonrío. Porque el silencio ya no me asfixia.
El precio del amor fue alto. Pero pagarlo me hizo entero. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto silencio cargarás antes de gritar? Desperté en el hospital con el zumbido de máquinas como un coro gregoriano distorsionado. El médico entró. Con su bata blanca impecable contrastando contra las paredes descascarilladas del Hospital de la Caridad. Señor Ruiz. Tiene suerte de estar vivo. Dijo. Revisando mi historial con dedos manchados de tinta. Fractura de tibia. Contusiones múltiples. Conmoción leve. Pero el vacío en mi pecho era una herida abierta que ningún bisturí podía coser. ¿Y él? Pregunté. Con la voz ronca como grava del Guadalquivir. El silencio del doctor fue el veredicto. Salió. Dejándome con el gotero goteando como lágrimas perezosas. Las horas se estiraron en un limbo de morfina y recuerdos. Vi a Santiago en flashes, su mano entrelazada con la mía en el puente. El chirrido de neumáticos. El impacto que nos lanzó como muñecos rotos. El beso en la ambulancia, ese beso que el paramédico vio. Ese beso que selló nuestro secreto al mundo, me quemaba los labios. ¿Cuántas veces nos habíamos besado así? A hurtadillas. En portales oscuros o bajo las arcadas del mercado de Triana. Cada uno era un acto de fe. Un desafío al cielo plomizo de Sevilla. La policía vino por la tarde. 2 agentes con acento del sur. Uniformes sudados por el bochorno. El conductor era un alemán. ¿Turista? Demasiadas cañas en la feria. Explicó el más joven. Tomando notas en una libreta raída. ¿Relación con la víctima? Preguntó el otro. Mirándome de reojo. Tragué saliva. ¿Mi pareja? Las palabras salieron pesadas. Como piedras del empedrado. Se miraron. Asintieron. Y el joven dijo, lo sentimos. De verdad. No era compasión, era rutina. El trámite de una ciudad que entierra secretos con la misma eficiencia que cava tumbas. Mi familia llegó al atardecer. Cuando el sol teñía las persianas de naranja sangre. Mi madre entró como una procesión. Con el rosario entre los dedos y los ojos hinchados. Me besó la frente. Murmurando avemarías que resonaban como saetas en mi cráneo. Dios te ha salvado por algo. Hijo, dijo. Acomodando el ramo de claveles en la mesita. Mi padre se quedó atrás. Brazos cruzados sobre el pecho. Su bigote temblando como ala de mariposa. Carmen. Mi hermana. Se sentó al borde de la cama. Su mano fría en la mía. Cuéntanos. Susurró. Y lo hice. En fragmentos, como nos conocimos en la Alameda. Como su risa disipaba mis miedos. Como el accidente nos robó el mañana. El shock los paralizó. Mi madre se santiguó 3 veces. Rápida como un tic. Mi padre carraspeó, esto complica las cosas. Su voz era un muro. Pero en sus ojos vi fisuras. El primer temblor de un terremoto interno. Carmen apretó mi mano, lo querías. ¿Verdad? Asentí. Y ella no soltó. Esa noche. Cuando se fueron. Dejé que las lágrimas vinieran. Un río propio que mojaba la almohada hasta el alba. El alta llegó con el calor de agosto. Ese horno sevillano que cuece los pensamientos. Salí en muletas. Cojeando por los pasillos como un penitente en la romería del Rocío.
Mi vecino. Don Manuel. El viudo del tercero. Me ayudó con las bolsas, ánimo. Chaval. Sevilla cura. Pero duele. Su palmada en la espalda fue un bálsamo áspero. En el piso. El silencio me golpeó como un mazazo. La cama deshecha. Con el lado de Santiago intacto, su chaqueta colgada en la percha. Oliendo a fritura de churros y a él. Me derrumbé en el suelo. Abrazando la tela como a un fantasma. Los días se volvieron un ciclo de supervivencia primitiva. Café solo en la cocina. Mirando el Betis que fluía indiferente, caminatas cortas hasta la plaza de Cuba. Donde los niños jugaban ajenos al duelo. El teléfono vibraba con condolencias, amigos del bar. Colegas del instituto. Incluso Paco. El chismoso. Con un lo siento. Hermano. Pero la familia de Santiago era un abismo. Su madre llamó una vez. Voz quebrada, el entierro es mañana. Ven si quieres. ¿Quería? Dios. ¿Cómo quería? El tanatorio de San Pablo era un horno de mármol y flores marchitas. Llegué temprano. Con una corbata negra que me ahogaba como una soga. El ataúd estaba cerrado, daño facial severo. Me había dicho el forense por teléfono. Cubierto de rosas blancas que perfumaban el aire de mentiras piadosas. Su hermano. El camionero. Me vio en la puerta y se acercó. Pasos pesados como yunques. Tú. Gruñó. Pero no había odio, solo agotamiento. Él te mencionó en su testamento. Un reloj. Una tontería. Me tendió una cajita. Y dentro. El Casio barato que le regalé en su cumpleaños. Con la esfera rayada por nuestras aventuras. El padre llegó después. Escoltado por tíos lejanos con sombreros calados. Me miró fijo. Ojos rojos como tomates maduros. Sabemos lo que eras para él. Dijo. Voz baja para no escandalizar a las beatas. Pero esto. Esto es la voluntad de Dios. Quise gritarle que Dios no conduce coches ebrios. Que el culpable era el miedo que nos ataba. En cambio. Asentí. Mudo. La madre se acercó. Frágil como porcelana de Talavera, gracias por quererlo. Sus palabras fueron un cuchillo dulce. Retorciéndose en mi tripa. El responso fue un murmullo de latinajos y sollozos contenidos. Cuando bajaron el ataúd al nicho. El sol se filtró por las vidrieras. Pintando el mármol de arcoíris irónicos. Salí al patio. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Y allí vino el quiebre, el padre se plantó frente a mí. Con la cara surcada de arrugas como el delta del río. Me equivoqué con él. Confesó. Voz ronca. Pensé que eras una fase. Una debilidad. Pero vi cómo os mirabais. Era amor de verdad. Lágrimas rodaron por su barba canosa. Y por primera vez. Lo vi humano, no el patriarca de Huelva. Sino un padre roto. No lo abracé, no era el momento. Pero compartimos el silencio. Ese lenguaje sevillano de omisiones que dice más que las palabras. De vuelta en el piso. La carta que me dio esa noche me encontró en la mesita. Álvaro. Si lees esto es porque algo salió mal. No llores por mí, vive por los dos. Rompe las cadenas. Amor.
Sé el hombre que me enseñaste a ser, valiente. Sus palabras, garabateadas con prisa, me destrozaron. Esa noche, quemé fotos viejas en el balcón, viendo las llamas danzar como velas de la Virgen. Mañana sería otro día. Pero el duelo era un río sin fin. El regreso al instituto fue como pisar un campo minado. Septiembre trajo el ajetreo de mochilas nuevas y horarios caóticos. Pero yo cojeaba aún. Literal y metafóricamente. La directora, Doña Rosa, una viuda de Triana con gafas de concha, me recibió en su despacho con té de hierbas y condolencias empalagosas. Tómate tu tiempo, Álvaro. Somos familia aquí. Familia. La palabra me erizó la piel, en Sevilla. Significa lealtad ciega o traición sutil. Las primeras clases fueron un suplicio. Entré al aula de primer ESO con el corazón en la garganta. Los chavales mirándome como a un espectro. «Profe, ¿estás bien?», preguntó la delegada. Una niña con coletas y ojos curiosos. Asentí, forzando una sonrisa que me dolía más que la pierna. Empecé con la lección de Al-Ándalus, proyectando slides de la Giralda bajo la luna morisca. Pero mi voz se quebró al hablar de los amores prohibidos de los poetas, y Narabí escribía versos a un muchacho. Y el califa lo exiliaba por sodomita. Silencio. Luego, el flaco del acné, Javi, se llamaba, levantó la mano, ¿y si pasa hoy? ¿Profe? ¿Nos exilian? Lo miré, viendo en él un eco de mi yo joven. Hoy no exilian. ¿Javi? Pero duelen las miradas. Los rumores corrieron como pólvora en la feria. En la sala de profesores. Las charlas se interrumpían cuando entraba, ¿es verdad lo del camarero? Susurraban detrás de tazas de café. Mi colega de mates. Un tipo bonachón de 2 hermanas. Me palmeó la espalda un día, ánimo. Álvaro. El amor es amor. No. Pero en sus ojos había piedad. Esa condescendencia que apesta a superioridad moral. Yo respondía con monosílabos, enterrando la rabia bajo pilas de exámenes. En casa, el piso se convirtió en un mausoleo. Limpié la chaqueta de Santiago. La doblé en un cajón con sus camisas. Pero su ausencia era un fantasma palpable. Soñaba con él, corríamos por las callejuelas de Santa Cruz, riendo bajo la lluvia de azahar. Hasta que el coche nos alcanzaba. Un rugido negro en la niebla. Despertaba sudado, con el eco del pitido del monitor. Para ahogar el insomnio, salía a caminar al amanecer, cuando Sevilla duerme y el río susurra secretos. En la Torre del Oro, me sentaba en un banco, viendo cómo los primeros barcos surcaban el agua dorada. Y me preguntaba si Santiago me veía desde algún paraíso andaluz. La familia se inmiscuyó con su torpeza amorosa. Mi madre apareció un sábado con una paella humeante y un álbum de fotos antiguo. Mira. Hijo. Eras tan guapo de pequeño. Dijo, pasando páginas amarillentas. Pero sus ojos evitaban los míos. Como si el duelo fuera contagioso. Hablamos poco, del tiempo. De la Macarena que se acercaba. Al final. Soltó, tu padre y yo rezamos por ti. Por todo. Su voz tembló. Y vi el esfuerzo, una devota rompiendo barreras por amor materno.
La abracé, oliendo a su perfume de lavanda. Y por un segundo, fuimos solo madre e hijo. Mi padre tardó más en llegar. Fue un martes de octubre, con el aire cargado de naranjas maduras. Llamó desde abajo: baja. Tenemos que hablar. En el bar de la esquina. Bajo fotos de toreros legendarios. Pidió 2 cañas. Sus manos, callosas de años en el cuartel, temblaban al alzar el vaso. Sobre lo tuyo con el chico. Empezó, mirando la espuma. Me costó mucho. Crecí en un tiempo donde eso era pecado mortal. Pausa. Un sorbo largo. Pero verte destrozado. Me abrió los ojos. Eres mi sangre. Álvaro. ¿Gay o no? No fue un discurso, fue un balbuceo honesto. Sevillano. Lleno de pausas donde caben novelas. Brindamos en silencio. Y al salir, me dio una palmada: vive. Hijo. Por los dos. Carmen fue el puente. Me arrastró a terapia una tarde de lluvia. A un consultorio en el Arenal con vistas a la maestranza. La terapeuta, Lola, era una gaditana de 50. Con pelo corto y ojos que perforaban almas. Cuéntame el beso en la ambulancia, dijo en la primera sesión. Sin preámbulos. Y lo hice, el sabor metálico de su sangre. El grito ahogado del paramédico. La certeza de que ese era nuestro epitafio. Lloré como un niño. Y ella no me consoló con frases hechas, solo escuchó, dejando que el pus saliera. El duelo no es lineal. Álvaro. Es un flamenco, pasión y patá. Poco a poco. Las sesiones me desenterraron. Hablé de mi matrimonio fallido con Laura. De cómo la usé como escudo, de las noches en el instituto. Fantaseando con alumnos que me recordaban a Santiago, de la culpa que me carcomía. Como si mi cobardía hubiera invocado el coche. No eres Dios. Me repetía Lola. Eres humano. Y los humanos fallamos. Salía de allí exhausto. Pero más ligero. Como después de una saeta que libera el pecho. El grupo queer de la Alameda fue mi salvavidas inesperado. Javi, el alumno, me lo recomendó: van los viernes. Profe. Gente como nosotros. Fui la tercera semana. Nervioso como en mi primera cita con Santiago. El local era un sótano con paredes de ladrillo visto. Pósters de Pedro Almodóvar y olor a cerveza artesana. Una docena de hombres jóvenes. Maduros. Tatuados. Discretos charlaban en círculo. Soy Raúl. Viudo de un SIDA en los 90. Presentó el moderador. Un activista con dreads plateados. Cuando me tocó, dije: Álvaro. Mi pareja murió en un accidente. Éramos invisibles. El círculo asintió. Y una lágrima colectiva nos unió. Allí conocía historias que eran espejos: Miguel, expulsado de su pueblo por besar a su novio en la romería; Carlos, que se casó con una mujer para curarse. Compartimos copas. Risas amargas. Consejos crudos. Sevilla cambia lento. Pero cambia, dijo Raúl. Mira la Pride, de represión a carnaval.
Esa noche, caminé de vuelta por las luces de la Alameda, sintiendo por primera vez que no estaba solo. Pero el pasado mordía. Una carta del seguro llegó, indemnización por negligencia del conductor. El dinero era sucio. Un bálsamo económico para una herida espiritual. Lo doné al grupo anónimo para becas de chavales trans en Huelva. Santiago lo habría aprobado, siempre fue generoso. Hasta con su propia sombra. Navidad en Sevilla es un asalto sensorial, villancicos en las calles. Luces en la Torre del Perdigón. El olor a turrón que impregna el aire como un hechizo dulce. Pero para mí, fue la primera sin él. Un vacío que el Belén de la catedral no podía llenar. Decoré el piso a medias, una guirnalda en la puerta. Un árbol raquítico en la esquina. Mi madre insistió en la cena familiar. En su casa del Nervión. Con el salón engalanado de muérdago y el pavo asado humeando. Ven. Hijo. La familia cura. Dijo por teléfono. Llegué con una botella de Rioja y el corazón en vilo. Mi padre abrió la puerta. Con delantal de cuadros y una sonrisa torcida, pasa. Que el vino se calienta. Era su manera, gestos en lugar de palabras. La mesa estaba puesta para 5 con Carmen y su marido. El torero de pacotilla. Con su acento exagerado. Brindamos por los ausentes. Y el nombre de Santiago flotó implícito. Como humo de incienso. Mi madre sirvió el consomé. Y entonces Carmen soltó, hablemos claro. Álvaro nos contó todo. Silencio. Mi padre carraspeó, ya lo sé. Mujer. ¿Y está bien? Mi madre asintió. Con lágrimas en los ojos, solo quiero nietos. Pero si no. Que seas feliz. Fue su ofrenda. Humilde y real. Sin fanfarrias. La conversación fluyó después. Entre risas forzadas y anécdotas de infancia. El torero. Para romper el hielo. Contó una gracia sobre un gay en la plaza de toros, el único que aplaudió al toro. Reímos. Pero yo añadí, mejor que al torero. ¿Qué es lo que hace la mayoría? Se hizo un silencio cómplice. Y por primera vez, sentí que el aire era respirable. Enero trajo la rutina. Pero con grietas de luz. En el instituto. Organicé un taller sobre diversidad, historia queer en Andalucía. Los chavales vinieron a regañadientes al principio. Pero pronto debatían sobre Federico García Lorca. Asesinado por ser el poeta maricón. Javi, mi alumno, presentó un PowerPoint sobre bares LGTB en la posguerra, se escondían en sótanos. Como ratas. Al final. Aplausos genuinos. Y la directora me felicitó, estás cambiando esto. Álvaro. El grupo de la Alameda se volvió mi ancla. Una noche de febrero. Con tormenta azotando las persianas. Compartimos historias de primeras veces. La mía fue con Santiago. En el río. Bajo un puente donde el agua lamía los pilares como lenguas ansiosas. ¿Fue torpe? Perfecto. Dije. Raúl levantó su copa, a los torpes perfectos. Risas. Abrazos. Allí conocí a Pablo. Un pintor de 35. Con manos manchadas de óleo y ojos azules como el cielo de Córdoba. Charla casual al principio, pinto cuerpos masculinos.
La curva de un hombro dice más que un soneto. Su sonrisa era un gancho. Sutil pero firme. Nuestra primera cita fue en la Bienal de Flamenco. En un tablao del barrio de San Bernardo. Bailarines sudorosos giraban al ritmo de palmas furiosas. Y Pablo me tomó la mano en la penumbra: no sueltes. No lo hice. Después. En un mesón cercano. Compartimos gambas al pilpil y confidencias. Perdí a mi ex por cáncer. Confesó. Me enseñó a no posponer. Yo hablé de Santiago. Del beso fatal. Y él escuchó sin interrumpir. Trazando círculos en mi palma con el pulgar. El romance creció orgánico. Sin presiones. Paseos por el Alcázar. Donde los naranjos soltaban pétalos como confeti, cenas en su estudio de la Cartuja. Rodeados de lienzos a medio terminar. Pablo era luz, curioso. Juguetón. Con una risa que llenaba habitaciones. En la cama. Era tierno y feroz. Explorando mi cuerpo como un cartógrafo en tierras vírgenes. Eres hermoso. Cicatrices y todo. Murmuraba. Besando la marca de la cirugía en mi pierna. Pero el fantasma de Santiago acechaba. Una noche. Después de hacer el amor. Pablo preguntó: ¿me comparas? Negué. Pero la duda se instaló. Fui a terapia con Lola, es normal. Álvaro. El duelo no desaparece, se integra. Me aconsejó un ritual: escribir cartas a los muertos. Lo hice. En el puente de Triana. Bajo la luna llena. Gracias por amarme primero. Escribí a Santiago. Y lancé el papel al río. Viendo cómo lo devoraba la corriente. La primavera estalló con la feria. Ese torbellino de volantes y rebujitos. Pablo me arrastró a la caseta de su colectivo artístico. Donde bailamos sevillanas torpes entre amigos multicolores. Por primera vez. Besé en público, un roce ligero. Pero público. Nadie se inmutó, Sevilla. En su fiesta. Era permisiva. Mi padre nos vio en una foto que Carmen mandó: parece buen chico. Invítalo a comer. El clímax llegó en junio. Aniversario del accidente. Organicé una vigilia en el puente. Con el grupo y familia. Velas parpadeaban en el empedrado. El Guadalquivir rugía abajo como un lamento. Leí la carta de Santiago en voz alta. Voz quebrada pero firme. Viviremos libres. Terminé. Pablo me abrazó. Mi madre rezó una plegaria laica. Mi padre levantó una cerveza, por los puentes que unen. Gritamos su nombre al viento. Y en ese eco sentí la liberación, no venganza, sino paz. Verano en Sevilla es un horno vivo, el asfalto ondula como espejismo. Las cigarras chirrían himnos al calor. Pablo y yo escapamos a la sierra de Aracena. A una casita de piedra con vistas a encinas retorcidas. Necesitas aire fresco, dijo, cargando el coche con lienzos y vino. Allí. Lejos del río traicionero. Hicimos el amor al aire libre. Con el sol filtrándose por las hojas como bendición pagana. Esto es libertad, murmuró él, trazando mi espina dorsal con dedos húmedos. De vuelta. La rutina se tiñó de color. En el instituto. Mi taller queer floreció, charlas con activistas de Kogam. Proyecciones de la ley del deseo.
Los chavales debatían acalorados, ¿es peor el rechazo familiar o el social? Javi confesó en privado, mi tío me llama maricón. Pero gracias a ti. Profe. Lo encajo. Su gratitud fue mi medalla. Invisible pero pesada. La familia se expandió. Invité a Pablo a la comida dominical. Nervioso como un novio de los 50. Mi madre lo recibió con torrijas caseras. ¡Qué ojos tan bonitos! Mi padre. Gruñón al principio. Lo bombardeó con preguntas sobre arte. ¿Pintas toros? Pablo rió. Solo cuerpos. Don Manuel. La pasión humana. Al final. Mi padre asintió. Me gusta. Es directo. Carmen bromeó. Por fin un cuñado decente. Pero no todo era idílico. El juicio al conductor alemán fue un circo, tribunal en el centro. Flashes de prensa sensacionalista. Tragedia en el puente, amor maldito. Testifiqué. Voz firme, Santiago era mi vida. Ese beso fue nuestro testamento. El juez. Un sevillano de cejas pobladas. Sentenció 2 años, por imprudencia temeraria. No trajo justicia. Pero cerró una puerta chirriante. En el grupo. Raúl me propuso liderar una charla en la Pride de junio. Habla de tu pérdida. Dijo. Dudé. Pero Pablo insistió, tu voz importa. La Pride de Sevilla es un carnaval reivindicativo, carrozas con banderas arcoíris. Drag queens en tacones por el arenal. Música que retumba contra la catedral. Subí al escenario improvisado en la Alameda. Micrófono en mano. Corazón galopando. Hace 1 año. Perdí a mi amor en un puente. Nos escondíamos por miedo. Hoy. Grito, no más silencio. La multitud rugió. Un mar de puños alzados. Pablo me besó frente a miles. Y el flash de los móviles fue nuestro trofeo. El padre de Santiago reapareció en otoño. Con una caja de jamón de Huelva. Para ti y el nuevo. Gruñó en mi puerta. Hablamos en el balcón. Fumando puros baratos. Mi mujer y yo. Vamos a terapia. Por él. Su confesión fue un puente tendido, ven a la romería el año que viene. Santiago querría que fueras familia. Asentí. Con nudo en la garganta. No era perdón total. Pero era progreso. Lento como el río en estiaje. Pablo y yo mudamos juntos en Navidad. A un piso luminoso en el Porvenir. Con balcón a la Plaza de la Magdalena. Empaquetamos mis cosas. Riendo de fotos viejas, mira qué pelo. Colgué el reloj de Santiago en la pared. Como talismán. Nuestras vidas se entrelazaron, yo cocinaba gazpacho. Él pintaba mi retrato dormido. Discutíamos por nimiedades flamenco o rock. Pero reconciliábamos con sexo lento. Exploratorio. Lola. En terapia. Celebró, has integrado el duelo. Santiago no es cadena, es alas. Tenía razón. Viajamos a Lisboa. Ciudad de azulejos y tranvías. Donde caminamos de la mano sin miradas torcidas. Aquí podríamos haber huido. Dije. Pablo sonrió, pero Sevilla es tu alma. Quédate. Hoy. 3 años después. Sevilla me abraza como a un hijo pródigo. En el instituto.
Soy el profe El Gay. Pero con cariño, organizo el Día del Orgullo Escolar. Con talleres y debates que atraen a padres curiosos. Javi, Ahora en bachillerato. Sale del armario en mi clase, gracias por enseñarme a no esconder. Lo abrazo. Orgulloso. Viendo en él el eco de Santiago. Pablo expone en la Galería Santa Cruz un ciclo de retratos masculinos. El mío en el centro. Titulado Puente de Sombras. La inauguración es un éxito. Cava. ¿flashes? Abrazos. Mi familia viene al completo, mi padre compra la pieza. Murmurando, es arte de verdad. Mi madre besa la mejilla de Pablo, cuida de mi niño. El río sigue fluyendo. Testigo impasible. Paseo por el puente de Triana al atardecer. Con Pablo a mi lado. Lanzando guijarros al agua. Si Santiago nos ve. Sonríe. Dice. Asiento, seguro. Nos quiso libres. La vida no es cuento de hadas, hay días de nostalgia. Cuando una saeta en Semana Santa me aprieta el pecho, noches de dudas. Cuando Pablo ronca y echo de menos el silencio de Santiago. Pero el amor nuevo es sólido. Como las torres de la Giralda, resiste tormentas. A veces. En la quietud del alba. Oigo el eco del paramédico, mantengan la calma. Y respondo en silencio, ya no hay pánico. Solo vida. ¿Y el precio del silencio? Lo pagué con sangre. Pero gané la voz. En esta ciudad de cruces y besos robados. Elijo gritar. Siempre.